Neli video along pini Mai Jabra pu laso itum Karbi anokbe alamo si neli nangthanpo thek an ke. Lasi nanglitum chini pute comment nangpachini tha, nanglitum nangkethek an ke. Mai Jabra ke malo pute, Mai Jabra ke Thong Nokbe pen Milin Popo lo. Lapen Thong Nokbe konsi kangtang ma, Mai Jabra ta la-ansi kangtang. Lapen alangli mahang kethek ke kodak lo pute lake Karbi Langpi aroi adung si alangli mahang kethek. Lapen isi alangli kopsonsi Mai Jabra ingtang-o lapen anong chethang klong lo pute alangli Bichikri pu do. Laso Bichikri pu aber along isi aphrang aphrang hako ahut hi-i do, dak laso ahi-i mapak ta parem hai abang ave lapen ahi-i sopik. Amatsi labangso ahi-i aphan kaparem ke komatlo pute lake Mai Jabra helo. La Bichikri aber along hi-i do aphrang. Si dak pen alangli amen chethanglo lapen chot ta kali, alangli isi khei anokbe aphrang pen ta vangbomsi manbomlo lapen Karbi akhei aphan raibom abang. Socheng lapen Rongkhang ahavar malom alangli dotik ahut a-arlong kesom tekang non anta dolang pusi chethan. Si neli ke physically mate mekreng lor pen theklonglelang. Alangli hadak malom penang arlong somkang lapen hadak Thong Teron pen Mai Jabra atumsi kesom lapen Thong Teron ahithi ta ahut pen irdet pu, la ko-an ahok ne. Seta alangli itum Karbi atum ke alangphan khei nokbe si hoi hokponlo. Halaso ahut Thong Nokbe lapen Mai Jabra akai ahut, halaso ahut penta Chomang lapen Karbi atum asapso kachelangselet do, nonpu ta dolang. Lasi Chomang atum Karbi atum nokbe so dopik ahut seta Thong Nokbe, Mai Jabra pen la kaprek kaprek nokbe so dopik. Ta la Chomang atum Khasi atum pilo klemklem ke itum Karbi aphan nangpavirji aphan kaita mon-e titi lapen latum hormu hortar nangkejor pathepo, rong lutpo lapen komat ma hem si plang muchot lapen nokbe kedo ma pangthekangpo. Laso nokbe aphan ke bidi kangni men pathilot titi. Amatsi Mai Jabra abang ta kereset abang lapen alangli lason ke itum Karbi atum nokbe virlappo lapen ron ta chedan mo avelo pusi alangli arnisi arni Chomang pen chingvailo lapen itum ron kangton lapen itum donrap pu havar longpat kemesen aphan itum klemang pu kachingvaiji aphan hanglo, lake konatlo pute Karbi Langpi Sangti Mili akung along hanglo lapen kehang ateng vanglo Khasi atum ta, Chomang atum ta lapen Karbi atum abangke damlo lapen risim dei, chong nok hoi ponpe si ari angse si damlo. Lapen seta Khasi atum abangke chong nok ta mo menmen nangtengkheng dun na ba pachobai dun na pu pen latum ke vanlo seta tovar abeng chibi kanglap. Sa Karbi atum ke chibi kangke nahok ta ari angse si mai aphan damlo. Amat hadak kopilo klem ke Chomang atum la-an kere ma pute Karbi atum relang. Laso mai kephai adim alanglitum nok lapen kaprek kaprek jaton hui arsolep arsolep si sangti arlo piplaplo Karbi atum abangke. Amat Khasi atum abang ta Karbi atum ari angse pu theklongsi latum vanglo, chingvai chingsailo. Lapen hadak kecho kejun dolo, lapen Khasi atum kamatha ta lasonlo je, latum ke ari hathiar ave apot hai unpo pini ke, lapen Karbi atum hor ta jun-o apot hor abang pi-o nangpo do kecho kejun ahut. Seta Karbi atum kamatha kaprek lata. Karbi atum abangke kaipho alangpong, kejun alangpong aphrang pen chetoklap, aklong chetok phlot phlot det. Hor dunglo pute pusi palilap titi amat. Aphi ke Khasi atum ko-an hor dung pu Sangti Mili nasi damlap tilo. Amat Khasi atum mathalo, latum junpi kangripo bo. Apo Karbi atum nam rethuset, kangri si chekrong. Anke Khasi atum katengkheng ahut latum abang ta kopilo klem ke Sangti Mili pamung thanlo, Sangti Mili arlo si Karbi atum aphrang pen ta chong nok ke piplap. Amatsi chesan phlulo, ladak Khasi atum pavir klunglo dak amat. Lasi laso aron aphan ke Mai Jabra chong nok aron pu. Si Mai Jabra itum Karbi atum ke khei atirim lo, lapen khei nokbe hoklo, lahelo.